Hai jo tono no sari kaham tabuk kai ang kaisa ani dol ni oro phaijak tamo man le bong ni nok naina ni hini phemani nok katal tang mani ba kai tabuk nai tongdi ang bini nogo hapnani nai tongo finally phai shok pai kha bini nogo bonogo de tong kre nyai gena o mu khai bini besin nai thokai no tangjak nogo de tong kre nyai gra na finally phai shok pai kha bini nogo hande TV rok sarok jak naithok ai iko phai shok pai kha ta buk na bini nogo phai hap pai dro omo hangkai waiting room ko ta bung shok pai dro yang ko habu nyai gena bini yang ko khai tam omo hangkai kitchen no hangkai iko ma bini dining rok nai thok wai mani na sik dei ko nai shi wai de guys besek nai thok nek nai thok ma nei rok noro design no nai sanam na ni hangkai sanam ma no ani YouTube nai mani bising ti yang ngok ngai te kai sa ru mo ha bai nai gra na iko mo khai nok malik có một cái nóc mà lấy bini nó có nó phải trồng vào ta bước xong cái này nhá này một cái ăn về phải mà nị bài có một cái nóc mà lấy cả và sợi cái con nó xích đi bini nó có bất sức mà này thôi khum rong này thôi cái tròn bao nhiêu ăn cái anh là tí phải nó cả xin nè Ayang lain dan lain deh barang darah. Nah ini, datang tisha kena. Nasi di ko bini Godrej rok se besek design angkai jono sinu gya khu. Tabuk se phai nok phai mani ba. Godrej rok. Wal bising ono Godrej nai tho kai khai ja. Yang mau ke barang dah. Yang ngo balcony. Eko balcony rok bo besek nai tho kai khai jak nasi di. Nasi wei de guys, besek thas. Ekdam tabuk ngai te kaisa room thangai nyai gena tabuk ngai te kaisa room thangai jongo te kaisa room nai gena yang go nasiri bosok nai thobai jai ko bini drawing room Payah ko. Amar apun payah ko. drawing room mo se besek nai tho kai na rok the bajak na hade angkai jo asek design ro boreng ya sana ni boreng ya ma tong ya komti ro go nasi de besek nai thok yente ke seru mo thangai nai ge na oro hangkai ta morok tong oi ko omo hangkai bini tai kai sarum Kamu kan cari apa nih? Omo hangkai basui ni serai okra ni room ni ko omo no nok malik hangkai Yang lain deh. yang okai balcony yang mate kai sa balcony dong bini balcony se kai ni besakang potong thampai habana soi kalang na mo hangkai tai kai sa room iko ma nasi di bini bathroom rok se besu bathroom koto iko bobosu design deng ani basi iko mo no nok malik khai jo norok sine bai ka khai comment khai sa dei iko nasi bini bathroom rok se besu koto iko nasi di bin bathroom rok se tam rok theba jang khai no sino gya kopia comment khai sabai je takte kai seru ma habai nyai gra na iko yang motongo bini balcony rok iko matai nyok rok oro khum tongo nasik di nai bai di guys yang bus kang bai ko balcony tong iko ani bai chong ani basai chong
Kisah nasi ke hai pa nohon bay na ba? Hi. Hi guys. Oh my god, nasi di pini balcony masih ko khumro kaijak, mau money plant. Iko laki bambu ropa nasi di ko. Masuk tas kai. Orang tadi tadi tu. Masuk nasi di naik thong iko. Balcony mana hadi mengko se money plant se asa ye. Masuk sa sugoi to kana hadi iko. Iko mau kai drawing room ni type so. Nomor semua saya dari mana? Hah? Mau urus saya? Ini saja. Ada apa? Pero con líquido año Ay kani kaina mana Haksan tumpa na ye tumai hera pinna mana Nairun mai thoru Nuno nairun mai thoru Turu tum turu Nubai turu tum thoru Ruwai ruwai kete matun norom norom Ruwai kete matun norom norom kete Baka pakonde Baka pakonde Ada baik. Masakan di doki je. Ya. Kisah mau tahu deh. Dia jangan bawa orang lu mesti.
Hai, jotono na sari kaham. Dini expo kisah mani. Taklai ni expo kaya bo dini na puila mani. Tabo expo habu na tama rokok. Tabo kungkai oriano sok ka. Seribu kisah thang nai gena. Seribu thang te tang man maya nai gera nata kisah. Thang jom. Tabo kungkai seribu kisah hap nai gena. Seribu sok kai ko. Seribu. Hah? Hab jadi ba? Hai lai mani. Tabo kungkai seribu hap lagi na.